Japha Karbi Anglong District Committee atum pen kechengsi akejoi pensi kelangpon ajaimek kejutsi arni Kakijan School along kepadopon. Japha Karbi Anglong District Committee atum ahin pen kedamtang apor ahut Joint Director along damsi hospital pen keheloving ahavar along akejoi pensi kelangponji aputhak chingki chethan damsi laso ateng pen kedamtang arni prekjam ahavar along sitame akejoi pensi kelang avarsai rat atum aphan panong piponsi akejoi pen keso langponlo. Puthot Vosik achiklo niphai 11 arni lethot sitame lakha 11 Langpher constituency keparlo Kakijan ahavar along Kakijan School along bang 200 sose havar arat atum aphan akejoi pen prekjam keso langponlo. Bangso along free medical health camp kepadopon along jasemet pet specialist a-doctors atum kachetongdun atum amen lake Doctor B.S. Tokbi, Doctor S.K. Das, Pharmacist Department Bor-im Ingleng lapen Howraghat Block Primary Health Center staff atum pen lapen asa do-an atum chetongdunsi mesen pen Kakijan ahavar arat atum aphan akejoi pen keso langpon longlo. Lasonsi Kakijan ahavar arat atum pen akejoi pen keso kachelang avarsai kepipon ajok Japha Karbi Anglong District Committee atum aphan ning kangsam pen kachoro pi pajirpon. Diphu pen Sarjinong Kro nangkepali abirta, Malong News. Dak Kakojan pusi dak order along do, setiap saya ahokpet ba Kakijan along, Kakijan ahavar along, ilitum la Japha ahin pen rong arat aphan non barla apor ahut keso un-e do tahai pusi nelitum mathasi, nelitum chepengsi, Japha ahin pen Karbi Anglong District aro ahin pen nelitum chepengsi, nelitum akejoi pen keso kelang padopon nang pu chepengkhat pon ateng la Health and Family Welfare ahin pen, sorry, Health and Family Welfare Department, KSA ahin pen ta nangchedondunlo, alanglitum ta, pen ke Joint Director Borsing Rongpi, Doctor Borsing Rongpi, alanglitum ta nelitum aphan nangrapdunlo, pen NHM DPM alang, Amarjit Tisso alang sitame nangcherapdunlo, alanglitum si kadokave nangklempidunlo. Lason thaksi la KAAC authority atum sitame nelitum aphan achar pen bang nangchelangdun bomlo. Nelitum la rong arat aphan akejoi pen keso kelangji apharman si nelitum pengkhat pen nelitum damtang achiklo niphai 21 arni pensi nelitum pangchengpon. Lurdung along pangchenglo, laso pen det abang ke nelitum Mijung along niphai 10 nang tadi, hadak ta Mijung along nelitum padomlo, laso pen det abang Langbung Ningti along nelitum padom thulo. Ta puthot niphai 28 arni si pado nangji apotlo, ta halaso ke tomon arve amatsi asap katikur do kosi ni arni abang larthusi pini dak nangpado thulo. Lasi laso along nelitum la pini an longphli an nelitum laso asai angdeng kedeng along abang ke doctor do-an, specialist do-an atum alanglitum nangcherapdun, nangchetodun aphan apot nelitum alanglitum choro ren-e, lapen alanglitum staff, nurse pen tenglok, lab expert atum kadokave nangcherapdun atum aphan an nelitum choro re te un-e. Athe alanglitum jongsi nelitum along nangram andi pute nelitum non rong arat aphan nelitum akejoi pen keso lang, avarsai lo di. Lasi non sitame dak Kakijan along mo pen ta keso kachelang atum anglen anglen si kevang theklong, lasi ning arong-o, lasi alang avarsai enun thek nangji ilitum, bang sorkar atum ke along tin amat ke pali dam-et ke un-e sa ilitum rat atum si bangso avarsai abang ke chi-enun nangji, ilitum chohangdun nangji. Non sitame Japha non alangli Bisangho la Karbi Anglong aro along amaiphu alangli lapen alangli Risangho atum chepaduk pen le-oni si ilitum abang ke dak non pini arni sitame keso chelang, akejoi pen chelang longlo lasi. Kadokave aphan tame neli ning aklong pen chorolo, alangli Bisangho lapen alangli Risangho do-an atum keklem along neli alanglitum aphan choro re te un-e, lapen kevangji arni sitame nelitum lason asai dengpon thuji pusi nelitum kachingvai ta do. Sitame non amat nelitum pangdak pon tong thekthelang, athe lapu doctor atum tame apor alam do. Lasi lahai pen rong arat atum tame nangchotiki chopejo apor lasi. Ko-an ma chetong nangji, ahut pen chetongtedet te ason ta do. Nelitum along chetheklong along, si nelitum along bang ridam etpo, seta lapu ahok lo, kecholong le ajoine si alangtum kechoklem nangkok ajoine si okran, okringno pahui pahai ke chelang le. Simon tame rong arat atum aphan choningri abang ke lalo, nang okringno hui pulote nang kechengsi ke nang keso abang chelang tha. Keso jongsi chelang un-e pulote nangli mus, nang khai-o aphi abang ke nangli abang si chiturokji, lasi nangli choklem un-edetji. Lasi ok mesen nangji pulote, aphrangsi nangli suhui do, pene do pulote nangli paklang dunnon, nat ma avarsai do, akejoi lo pon chot kalilo. Adung rai sitame la sub center along tame ilitum chepaklang nangji, kenangsot. Lasi neli kadokave aphan ta neli chorolo. Pini dak abangke non aphrangsi angdeng nelitum kedengpon abangke nelitum pini dak abang kiriplo. Lasi puthot nelitum along kaprek kaprek adim along chidom sar pulote nelitum biponji aphansi nelitum kachesikpon kedo kedo lo, plano.